sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. M4 kellarihm, meeste must, reljeefne muster. Kvaliteetsest elastomerist valmistatud reljeefse mustriga meeste suundo M4 kellarihm sobib ideaalselt sinu M4 sarja pulsikella senise kellarihma asenduseks. Kell püsib mugavalt sinu randmel, kuna kellarihma saab hõlpsasti oma vajaduste kohaselt parajaks reguleerida. M4 kellarihma iseloomustavad eelkõige järgmised omadused. Vastupidav materjal. Tugevus. Stiil. Funktsionaalsus. Ja mugavus. Usalda kõrgkvaliteetset suundo toodangut ning telli omale reljeefse mustriga meestele mõeldud suundo M4 kellarihm juba täna. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com. Kõik pulsikellad ühest kohast.